Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei mbuo ih hnoi aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi yie zuqv jienv naaiv deix lui bun mienh muoz mangc, se eix leiz haaix nyungc. Yie oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv eix leiz naaic hnangv haaix nor. Yie zuqv jienv naaiv liuz, meih mbuo buatc yie naaic benx ga'laanh mienh mi'aqv fai m'daaih dongh wuov laanh mienh? Muoz-doic aah, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo maaih fin-saeng camv haic. Ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqv lui hnangv nor, liuz aengx ndongx jienv maux fai ndongx jienv muoc. Liuz aeqv, cuotv daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih mengh dauh gau zoux maux aqv. Mv nzunc aah, mienh oix zuqc muangx ninh mbuo, oix zuqc ei ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo duqv naaiv deix lui zuqv liuz, aeqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih mengh hoc haic aqv nor. Naaiv lui naaiv, zuqv jienv naaiv, naaiv laanh mienh nyei fangx zeiv naaic tiuv mi'aqv fai mv tiuv? Meih zuqv jienv lui, lui-ndaauv naaiv, meih mingh doqc ziangx duqv naaiv lui zuqv liuz, meih nyei hmien naaic meih tiuv mi'aqv fai? Meih benx ga'laanh mienh mi'aqv fai? Fai meih daaih dongh wuov laanh mienh? Eix leiz se maaih fin-saeng camv haic. Ninh mbuo mingh doqc ziangx sou, mingh Ging-Sou horqc dorngh doqc ziangx liuz, duqv zuqv liuz lui-ndaauv, duqv ndongx liuz maux, ninh mbuo nyei hnyouv m'daaih dongh wuov laanh mienh, corc zoux bun ninh mbuo aengx gauh maux, aengx gauh mangc piex mienh, aengx gauh mangc aiv mienh. Mv baac yiem ninh mbuo nyei gu'nyuoz wuov yiemc lui mv maaih. Ninh mbuo mv zuqv Singx Lingh bun daaih nyei lui. Ninh mbuo zuqv dongh naaiv baamh mienh lunh daaih mv yiemc lui, liuz haiz maaih mengh dauh gau mv fungc aqv, zoux maux mangc mienh mv jiex, daanh mienh gorngv doqc mienh aqv, taaih ga'ganh hlo gau. Mingh njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex mv bun mienh naaic yietc joux waac naaic. Ninh mbuo mingh horqc dorngh hoqc ziangx cuotv daaih mv baac ninh mbuo nza'heix dangh mienh naaic waac naaic naaic ninh mbuo mv haih dau, weic zuqc ninh mbuo zuqv ga'nyiec lui, ga'nyiec dongh mienh lunh daaih mv yiemc lui, mv baac dongh gu'nyuoz Singx Lingh lunh daaih wuov yiemc lui ninh mbuo maiv zuqv. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih maaih mengh dauh, maaih mengh hoc haic, maux haic, ceng ga'ganh, taaih ga'ganh. Liuz, njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih, ninh mbuo hiuv, ninh mbuo mv bun mienh naaic yietc joux waac, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex nza'heix mienh naaic dangh ninh mbuo mv haih dau. Ninh mbuo yaac mv bun mienh taan yietc joux, dongh mienh hiuv nyei, dongh mienh haih nyei, ninh mbuo yaac mv bun gorngv. Nza'heix aqv dangh ganh laanh mienh jiex ninh mbuo nyei ndaangc. Mbuo deix fin-saeng, yie gengh korv-lienh haic mbuo. Mbuo naaic benx Faa^li^si Mienh caux wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng zuqc Yesu Giduc zioux ninh mbuo. Meih mbuo se benx yietc laanh dongh naaic deix Faa^li^si Mienh aqv. Meih mbuo naaic, meih mbuo zoux nyei gong naaic, meih mbuo zuotc Roman Catholic nyei domh sai mienh zoux nyei jauv. Meih mbuo naaic benx Roman Catholic nyei sai mienh, maiv zeiz Yesu Giduc nyei sai mienh. Mbuo mv maaih za'nyeic buonc caux Yesu Giduc jiu tong. Mbuo duqv maux ndongx liuz, duqv lui-ndaauv zuqv liuz, taaih gorngv meih mbuo ganh laaic duqv gorngv maaih mengh hoc haic aqv. Mv baac meih mbuo zuqc zioux yiem meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo maiv zuqv Singx Lingh nyei lui. Meih mbuo gorngv meih mbuo benx Yesu nyei gong-mienh, mv baac mbuo doix-dekc caux Singx Lingh. Dongh meih mbuo naaic deix fin-saeng doix-dekc caux Singx Lingh. Mv maaih haaix laanh mienh, maiv maaih haaix laanh fin-saeng zipv Singx Lingh. Meih mbuo laaic duqv gorngv meih mbuo maaih Singx Lingh nyei, mv baac meih mbuo doix-dekc caux Singx Lingh, maiv longc Singx Lingh zoux gong yiem meih mbuo nyei maengc. Mose nyei seix zeiv longc leiz-latc daaih dorh ninh mbuo. Taux Yesu Giduc nyei seix zeiv, ninh daaih zoux nyungc zeiv daaih njaaux bun mbuo oix zuqc maaih nyiemc faix. Ninh tengx ninh nyei sai-gorx nzaaux zaux. Bide gorngv, Yie maiv bun meih nzaaux. Ninh gorngv, Se gorngv meih mv bun yie tengx meih nzaaux zaux, meih mv maaih za'nyeic buonc caux yie. Ih zanc mbuo deix fin-saeng, haaix dauh zoux Yesu Giduc nyei gong? Haaix dauh zuotc Yesu Giduc nyei nyungc zeiv? Ninh gorngv, Haaix laanh oix zoux hlo, wuov laanh oix zuqc zoux faix jiex. Meih mbuo zoux faix nyei fai? Meih mbuo zoux maux, meih mbuo ceng-hlo, meih mbuo taaih ga'ganh, mangc ganh laanh mienh mv faaux mueic hnangv. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei buonc. Mbuo mv zipv Singx Lingh. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih Singx Lingh nyei, mv baac zien-zien yie mbuox meih, meih naaic dongh doix-dekc Singx Lingh wuov laanh fin-saeng. Meih oix zuqc goiv hnyouv, meih oix zuqc tiuv meih nyei maengc. Mv dungx mauv gorngv meih duqv lui-ndaauv zuqv liuz, duqv maux ndongx liuz, maaih mengh hoc haic. taaih meih ganh hlang jiex ndaangc. Yesu Giduc gorngv, meih taaih meih ganh faaux, yie zatv meih njiec, yie bungx meih njiec douz-koiv. Faix fim, meih mbuo naaic deix fin-saeng maiv dungx zoux maux, maiv dungx taaih ga'ganh. Yie buatc maaih camv haic fin-saeng za'gengh maux haic, za'gengh blatc taaih ga'ganh camv haic. Yie maiv oix gorngv meih mbuo nyei mbuox, mv baac meih mbuo hiuv duqv meih mbuo haaix nyungc mienh nyei. Tov Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz.